Вітаємо вас, шановне господарство! Ми протягуємо цикл відеороликів фольклорно-етнографічних матеріалів Случчини з Вечного, які я збирав слуцький краєзнавець, фольклорист, наставник Григор Вікторович Родченко. Вивчаючи і збираючи фольклор, ён не обмінув увагой і народні пісні, веснянки, дожинковые, рекрутские, любовные, семейные, бытовые, жартовные і іншие. Сёння мы прапануем вашай увазе паслухаць некалькі песень у выкананні майстра народных мастацкіх рамёстваў Слуцкага цэнтра народнай творчасці Светланы Івановны Козловской. Да пойду я дорога, дай пойду я дорога, мой голос дубровою, нехай голос нехай голос голосує, нехай мама вечерець готує. І туди гора, і сюди гора, а поміж тими горами крутими сходила зара. Гэта не зара, девка молода, яе очі чорные, сама белявая, по водой шла. Зеленая вишня с-под корня вышла, не отдай меня, мама, дея непривычно. Ой, пойду в поле и крикну до дому: варишь, мамка, вечерущей на мою долю. Концы гребли, росли вербы, что я посадила. Няма моего миленького, что я полюбила. Няма его, да не будет, поехал в Одессу, а мне сказал: расти, девка, до моего приезду. Няхай у вашым доме заўсёды жывуць шчасце, вера, надзея і любоў. Заставайцеся разам з намі, чытайце разам з намі і ніколі не забывайце роднае сваё. До новых сустрэч!